Анатолий Иванович Кобельковтың хонинда 1400 хой, 145 пас інек саналча. Оларны хадарып кӧрерге ӱс кізі сыданча. От тоғызы пасталыпса, тоғысчылар саны читі кізее кӧптел парыбысча. Сағам пу хоныхта мал азиин пилетепчелер. Чазыдағ оттар сабылып, рулоннарға толғал парғаннар. Ӧӧн тоғыс сағам тайғазар чылдырыл парған. Ағбан пилтір аймааның хуруғ чазыларында хыра тоғынар оңдайлар чоғыллар. Тамах мында хомай сыхча, тартылған чирлер чилге хаптырчалар. Удобрение, ӱреннер паза сӱркі горючиелерні аларға ахча кӧп парыбысча. Парыс хорадығларны айландыр полбинча. Мындағ оңдайда Ағбан пилтір аймаанда маллар ла тудып чуртирға килісче. Кобельковтарның пӧгіні хоостыра килер чылларда ӧӧн хайығ хойлар паза аттар ӧскіреріне салылар. Інектерні тударға кӧп азырал киректелче. Анатолий Ивановичтің кӧрізінең, совхоз тузындағы суғлалчатхан 300 гектар чирде мал азиина парҷаң оттарны ла ӧскірерге чарир полар. Анаң 5-6 чыл тузаланып алза, пазох оттар ӱренін тарирға чарир. Тамахты тізең, хонҷы Хызылчар крайынаң садызып алза, хайға иник сых парча. Ирткен хысха Кобельков хонина тың на сидік полбаан. Пӱӱл дее олох оңдайҷа сых парыбызарлар. Идінҷектер саринаң аал хонии министерствозынаң пір ле сурыныс пар. Крестьян-фермер хоныхтарына хабазығ оңдайлы пирілчеткен ахчалығ полызығны тузында пир турарға. Сағам олар тың киректер. Кӱскӱде пирілчеткен ахчаны фермерлер читіре ал полбаан мал азиин садызарға позыбысчалар. Чайғыда тізең, азыхты посха даа читкіҷе пилетіп аларға чарир.